Eyo bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetana kabidi lelu eu wa matuku 24 bua tuetu kuambulula diyisha dietu dia makelela wa dia lumingu diakadi ditamba ku kuakudibua nangananga mu muakulu wa mfalansa. Tudifila ne misuka ne mioyo yetu yonso kudi Mukalenge, bualu nyuma wende udi utulombola miaba yonso itu tuikalangana. Eyo bana ba Nzambi bu mutuakuamba diani ndi muambi kapumbu mutamba muambi wa mishonyi yakadi babikila kale ba presbyterio anyi eglise presbyterienne nunku tuakapunga bua kala kututendelela muakulu wetu wa tshiluba ku dia lumingu ku dia lumingu nunku makelele wa dia lumingu tuakuyisha di dia nzambi ditudi basu kuambulula mu muakulu wetu bualu bua bamua bana betu ba mu kristo bakutubikila nana bamamu bua se malu a bungi akabapita bualu biakadi mu muakulu wa mfalansa nunku ke bualu kayi nakusu bua ne tuambulula diyi dia nzambi bualu didi diyi dia mushinga mukole ditudi basue bua ne mukalenge wetu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi bikala bantu badi mua kumufikishila diye mbimpe nansha mm, balombodi bu mudi Mboso Kodiankuanga mukunguji wa Assemblee nationale ne Bahati Lukwebo mukunguji wa dikolo dinene. Nunku nansha kabidi bedi ba mikenji batu tubikila ne eh, eh, bena bena badi ne malu a constitution mu bianza biabu banzuji mene nunku batangila malu abu cour constitutionnelle bikala bu bantu badi mua kufika bualu bua Nzambi utu wakula mukana mua bantu Nzambi udi ubuluila bantu malu bua ne baleje bana babu bakuabo bikala kakuena bujinguludi bujalame nangananga nunku nebikale disanka bu bantu bakuenza nunku nunku tudi tusengelela bawetu bonso bua se tudi mua kuibanya biamue nani bindidimbi ebi mayisha a kukuabo bantu bonso bapete betu ba ku Congo bua bikala disanka. Je disais que le message d'hier a été prêché une grande partie en français, mais comme j'ai l'habitude de prêcher en Tshiluba, donc j'ai voulu répéter ce message en Tshiluba pour ceux qui n'entendent pas mieux la langue française, qu'ils puissent comprendre. Peut-être j'essaierai aussi de parler quelques paroles en lingala, en swahili, comme ça pour que ceux qui peuvent aussi entendre, entendent la parole de Dieu. Merci beaucoup. Euh, kumpala kua kulomba nzambi bua kubala mukanda wa nzambi netuanji kuimba musambu uh, anu utua kuimba makelela au udi nomba 200 ndi ndifila kudi kudi Yesu. Nunku tudi mua kuimba musambu au ne disanka. Mu Fransa udi un tel que je suis sa mu Fransa udi 240. Dans le recueil des chants de victoire, c'est 124. Vifila kudi Yesu we udi musungidi wakafuila bantu babindalwa kudi musungidi idifila muntu mubi ndi muntu mutekete ntshiena ne bukole buanyi ndalua kudi Musungidi. Difila katataka pantshidi ne diba dimpe ndia kuenza mudimu webe ndwalwa kudi Musungidi. Difila tshiendelele angata mutshima wanyi umpeshe bukole buebe ndwalua kudi Musungidi. Eyo, tulombayi Nzambi bua kumpala kua kubala Diyi dia Nzambi. Tatu Nzambi wetu, tuasakidila bualu bua udi utupesha tshikondo kabidi bua tuetu tubale meyi a mu mukanda webe bua bantu bumvue mu muakulu wetu mene muakulu wabo. Bu muakadi ku tshibangidilu pakapueka Nyuma Muimpe, bantu bonso bakadi bumvua mianda mimpe ya Nzambi mu miakulu yabo. Nunku biakadi bimueneka ne disu dia Nzambi anyi disu dia Kilisto, yeye mumane kulaya bantu bua se, mulaye bayidi bua nushale bindile kupua kua Nyuma Muimpe. Pakalua Nyuma, nunku Nyuma eu wakenza bua se bantu ne bantu, bisamba ne bisamba bumvua malu mimpe a Nzambi mu muakulu wabu. Nunku bua bualu ebu tuakuitabuja Nyuma webe atulombole patuayishi diyi edi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Nunku bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba mu mukanda wa Deuteronome chapitre 32 verse 14 tshianana. Tudi tubala mu dina dia Kristo. Badi bamba ne, Pakapa Nzambi wa mu diulu bisamba bupianyi buabi, pakatapululaye bantu, wakajadika mikalu ya bantu bu mudi bungi bua bana ba Isalele. Ndi ngambulula, pakapa Nzambi wa mu diulu bisamba bupianyi buabi, pakatapululaye bantu, wakajadika mikalu ya bantu bu mudi bungi bua bana ba Isalele. Nunku tulualu kuya mu dipungila dipiadipia mu mukanda wa Bienzedi bia Bapostolo, netubale mvesa eh, mu chapitre 21 netubale mvesa makumi eh, asatu ne muanda mutekete too ne kudi makumi anayi. Pashishe tuye mu chapitre 22 mvese umue too ne kudi isatu. Bienzedi bia Bapostolo. Ah, tudi tubala mu mvese 38. Badi bafunda bamba ne, pakambabo kubuela mu nzubu wa masalayi ne Paulo, yeye wakebeja kamanda ne, Nkuambila diyi anyi? Kamanda wakamukonka ne, Apu udi mumanye muaku wa bena Ngelika anyi? Wewe ke muena Ejipitu, wewe ke muena Ejipitu wakajudija ditomboka mu matuku a diambedi, mulombole bantu binunu binayi ba batapanganyi mu tshipela anyi? Kadi Paulo wakamba ne, Ndi muena Yuda wa ku Taso wa mu Kilikiya, ndi bianyi wa musoko udi kauyi wa patupu, ndi nkutendekena bua meme kuambila bantu aba diyi. Ndi bianyi wa musoko udi kauyi wa patupu, ndi nkutendekena bua, bua meme kuambila bantu aba diyi. Pakitabushaye, Paulo wakimana pa tshibandilu, wakapopa bantu tshianza, pakapuwabo talala, yeye wakabambila diyi mu muakulu wa bena Ebelu, wakamba ne, Bana betu, Bana betu ne batatu, umvuayi di, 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 divila dianyi dindi musue kunuambila katataka. Pakamumvuabo ubambila diyi mu muakulu wa bena Ebelu, bakatamba kupuwa talala. Yeye wakamba ne, Ndi bianyi muena Yuda, nakaledibua mu Taso wa mu Kilikiya, kadi nakakolela mu musoko eu ku makasa a Gamaliele. Bakanyisha bu mudi tshilela mene tshia mikenji ya bankambua betu, muikale ne lukunukunu lua bualu bua Nzambi bu munudi nalu bonso buenu lelu. Ndi bianyi muena Yuda, nakaledibua mu Taso. Endi dia Yehowa. Amen. Nansha nanku netuambulule mu muakulu wa Mfulansa, kadi nansha bituikala katuyi mua kuakula kabidi bia bungi mu muakulu eu. Euh, et dans Deutéronome, chapitre 32, verset 8. Quand le Très-Haut donna un héritage aux nations, quand il sépara les enfants des hommes, il fixa les limites des peuples d'après le nombre des enfants d'Israël. Quand, quand le Très-Haut donna un héritage aux nations, quand il sépara les enfants des hommes, il fixa les limites des peuples d'après le nombre des enfants d'Israël. Dans le livre, dans l'épître au, dans les Actes des Apôtres, chapitre 21, et je vais directement au chapitre 22, versets 1 à 3. Hommes, frères et pères, écoutez ce que j'ai maintenant à vous dire pour ma défense. Lorsqu'ils entendirent qu'il leur parlait en langue hébraïque, ils redoublèrent de silence. Et Paul dit, je suis juif né à Tarse en Cilicie, mais j'ai été dans cette ville-ci et instruit au pied de Gamaliel, dans la connaissance exacte de la loi de nos pères, étant plein de zèle pour Dieu, comme vous l'êtes tous aujourd'hui. C'est la parole du Seigneur. Nunku bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi, netukebe mushindu kabidi wa kuimba musambu wa bantu bonso udi nomba maku muanda mutekete ne nayi mutupi wa ditalala, bualu tudi basue ditalala didi difuma kudi Nzambi. Mutupi wa ditalala mulami wetu muakane wakatusungila mu umuntu ne mu midima ndi ntshina malu mabi kayi pawandama kuma bebe mulunda wa tshiendelele wakasamba mu madilu panakakengela bidia wakandisha bikumbane panakasa mabikole wakadimo ngapiwangi. Lupandu lua kulua kundi tshisokome lutshidiku tshiwakatu longoluela ugawa iwabushwa mwakumusha bundu bwanyi webo wabwakanza kaja kwa jina jembe kwabo munkatshi mua mafukibue kujeve Yesu Kilisto diakangumu shila lufu nenda bekuditumbisha. Ngakangumushila lufu nentambe kuditumbisha. Bana ba Nzambi, tuakumvua kuimba kua musambu muimpe katataka. Tudi basue kuakula mu muakulu wetu wa Tshiluba diyi dia Nzambi dituakuakula makelela wa Dia lumingu, bualu tshitupa tshinene tuakutamba kuakula mu muakulu wa Mfalansa, kadi tuakupeta meyi kudi bamamu bakuabo badi kabayi batamba kumvua bimpe muakulu wa Mfalansa. Nunku nakuamba bua ne bidi bikengela tungambulule kabidi lelu mu muakulu wetu wa Tshiluba. Nunku tudi tusengelela bua se nuenu badi mua kufikisha diyi edi kudi mukalenge wetu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi ne mukunguji Mboso ne Bahati Lukwebo ne bakuabo banzuji betu bua batangulula bualu ebu bimpe, bualu bua bualu butudi tuakula mbudi butudi tumvua ba bikuma mbila bela makonka ne nangananga kakuyi bujinguludi bujalame menemene pa bualu ebu nansha. Nunku Nzambi wakutubuluila bua tuetu tuakula pa bualu ebu. Nunku bidi bikengela bua ne bangate bualu butudi tuakula ne mushinga. Diyi dietu bu mutuakubala mu mukanda wa Duterenome ne bienzedi bia bapostolo. Nunku bualu butudi basue kuakula menemene butuakukula makelela budi buamba bua se kuikala muena buloba ne kuitabujibua bu muena ditunga. Muena buloba ne kuitabujibua bu muena ditunga, bidibu babikila mu muakulu wa Mfalansa ne, nationalite et citoyennete. Nunku kuetu bimueneka bilondeshele bulongolodi bua ditunga dietu dia Congo ditudi nadi ku bianza, tshidi babikila ne Constitution de la Republique Democratique du Congo wa ditunga dietu dia Congo, misangu ya bungi bujinguludi pa bualu ebu kabuenaku bimpe bitamba bua mushindu udi bantu mua kumvua. Kikayi tuakuamba ne tudi ne bua kuakula bualu ebu bua kubaleja pa bualu budi butangila nationalite et citoyennete. Bana ba Nzambi, diyi dietu bu mutuakuamba lelu didi pa bualu bua mue, muena buloba ne kuitabujibua bu muena ditunga. Muena buloba ntshitudi tubikila nationalite, nunku kuitabujibua bu muena ditunga ntshitutu tubikila citoyennete. Nunku Tuakuamba bua se mbimpe tujungulula bualu ebu wa ndugu wapenzi shaba zetu za leo iko pa mambo za kuwa mwenye udongo na kukubaliwa kama mwenye inchi tunaita kama nationalite na citoyennete. Bandeko na ngai lelo tolingi tolobela makambo ma oyo etali nationalite na citoyennete na kati na mboka na biso. Le sujet d'aujourd'hui sur le problème de nationalité et la citoyenneté, tolingi toyeba différence ezali nini. Tudi basue kumanya dishilangana pankatshi pa kuikala muena buloba ne kuitabujibua bu muena ditunga. Kuikala muena buloba anyi kuitabujibua bu muena ditunga. Mu katupa aka kani ngumvuije bimpe menemene mu tshiluba, kadi ndi mbala bua ne tshibakupingana kabidi mu bualu ebu mu muakulu wa Mfalansa, nshipita kale tuakuakula. Le sujet, comme nous avons dit, porte sur la différence entre la nationalité et la citoyenneté parce que ça fait beaucoup de manchettes. Mbualu budibu bakule bikole be kudi babikumambila mu mu bisanji biabu. La nationalité a un caractère fortement historique. Hein? Cela veut dire qu'il n'y a pas de définition naturelle de la notion et que son aspect ethnique est lui-même historique. Nunku bualu bua budi butangila eh, muena buloba mbualu budi buikala butangila lumu lua bisamba mene. Euh, nationalité est conçue comme une population ayant une origine ethnique déterminée. Nunku bualu bua bisamba mbualu budi bumueneka bua ne bantu badi bikala ne tshisamba tshiabu tshimanyibue mu buloba kampanda pa muaba kansanga. Nunku bidi muakala kabidi nansha bunene bua tshijengu mu buloba budibu bakose, bidi babikila mu mfalansa ne elle peut etre egalement par sa localisation geographique, c'est ce qu'on appelle la nationalite. Nunku patuatangila bualu bua kuikala muena buloba tshidi babikila ne nationalite, nunku tuakumvua kuetu kuaka bikala basua kubuejakaja mua kujungulula bualu ebu bua nationalite tshitudi tubikila ne kuikala muena buloba. Nunku bualu bua kuikala muena buloba mbualu bua tshisamba. Nunku muntu udi ujadika bantu bu bena buloba anyi tshisamba kampanda ka mbulamatadi wa ditunga, nunku udi ujadika bualu ebu udi Nzambi nkayende. C'est Dieu qui donne la nationalité à chaque peuple de cette terre ou de ce monde. Nunku kuikala muena buloba tshisamba kampanda kabiena bualu bua mbulamatadi bua kuamba ne, eu udi mua kuikala muena buloba anyi eu kena mua kuikala muena buloba. Ce n'est pas le pouvoir du gouvernement ou de l'État pour dire que celui-là n'a pas droit d'avoir la nationalité. Nunku kuikala muena buloba muntu udi muikala muledibue mu tshisamba kampanda, mu ditunga kampanda, mu tshitupa tshia buloba kansanga. Nunku tudi tumona misangu ya bungi bua tuetu kuvuluka, nudi numona bua ne pakadi bana ba Isalele baye mu Ejipitu, bakadi baye bu bena tshimuangi, bakabakidila, kadi bakabakidila bu bena ditunga, kadi kabakadi bena buloba. Nudi tumona bimpe bua ne tshikondo tshidi mo nani Yosefu ufua, udi wambila bana babu ne pinuikala nuakapingana mu buloba buetu nuangate mifuba yanyi. Bualu aku kabuakadi buloba buabo, biakadi bimpe bapingane nende mu buloba buabo. Misangu ya bungi nunumona bena Isalele banunubikila ne les juifs badi bafua nangananga mu bisamba bikuabo, badi anu bapingana nabo mu maloba abo, bualu ki kudi tshisamba tshiabo, ki kudi mifuba ya bankambua babo, nunku badi bapingana kuntu aku. Nunku misangu ya bungi tuakumona mu buloba buetu bua Congo pa bualu budi butangila bua nationalite e ne, ne citoyennete, kuamba bua se nationalite utu tubikila bua ne kuikala muena buloba, nunku citoyennete bu mutudi tuamba ne kuitabujibua bu muena ditunga. Nunku muena buloba muntu udi muikala, tufile tshilejelu kuetu kuaka bua se muntu muena ditunga muntu udi ne tshisamba tuamba ne meme ndi wa tshisamba kampanda mu tshitupa kampanda tshia Kongo, eu ne ndi wa tshisamba kampanda muaba udi mifuba mufuma mu mashi a bantu kampanda. Nunku Nzambi ngudi upesha bantu bupianyi bua bisamba biabo, ki mbulamatadi udi ufila eh, bupianyi bua, bua bana ba bantu nansha. Je disais que ce n'est pas à l'État euh, d'une nation quelconque qui a droit de donner la nationalité au peuple de ce monde. C'est lui qui donne la nationalité, c'est Dieu lui-même. Dieu donne la nationalité selon les ethnies et tribus de cette terre. C'est pourquoi nous avons lu Deutéronome ki bualu kayi tuakubala Deutéronome bua se Nzambi yeye udi upesha bantu ba pa buloba bisamba bu bupianyi buabo. Nunku nakadi ngamba bua se bamana kuamba nunku eh, bualu bua. eh, citoyenneté. Citoyenneté nkuamba se kuitabujibua bu muena ditunga. Nakufila tshilejilu bana ba Isalele pakitabujibua bu mu Ejipitu bu bena ditunga, kadi kabakadi bena buloba to. Kunyima kua bidimu 420, kamana kamana bakajinga bua kupingana mu buloba buabu. Nunku tudi tulomba kudi mbulamatadi wa Congo bua ne kabuejakaji bualu bua kuikala muena buloba ne kuitabujibua bu muena ditunga nansha. Nunku patuatangila mu matunga miaba yonso idi bena Congo batangalaka, kakuena muntu udi mushintulula eh, tshisamba tshiandi nansha. Muntu muana bua ne bantu badi bikala misangu mikuabo nansha mu Canada, bualu bua kuamba ne nakushintulula tshisamba tshianyi, kakuena mushindu, bualu bua Nzambi wakuteka bisamba ne bisamba mu bitupa bia buloba bishilangane. Nunku bantu badi balua kunoku mbalua bu bena tshimuangi. Tshidibu bapeta ntshidi bena mu Mfalansa babikila ne citoyennete. Citoyennete udi uleja bua se muntu eu tuakumuitabuja bua ikala bu muena ditunga. Kuitabujibua, badi mua kukubengela anyi badi mua kukuitabuja. Nunku tutangile bualu padi muntu muenza bualu udibu bitabuja bu muena ditunga, padi wenza bualu anyi mushipa muntu anyi muenza bualu kampanda, kabena bamulekela kabidi mu ditunga. Tudi tubimona kunoku kutudi tuikalangana, badi bamuela mu ndeka bamupingaja kuabu. Tudi tumona kuetu ku Congo kuaka bantu bakulua mu buivi, tuakumona babela mu ndeka babapingaja kuabu, kuaka ki kudi buloba buabo. Nunku ku Congo ka mbuloba buabu nansha. Ku Congo mbantu badi bakidibua biabu bua kuikala bu bena ditunga, bitabujibua bu bena ditunga. Nunku patuatangila mu bulongolodi bua ditunga dietu dia Congo, badi bamba bimpe, quand nous regardons, je peux dire encore cela en français, la nationalité a un caractère fortement historique, cela veut dire qu'il n'y a pas de définition naturelle de la notion et que son aspect ethnique est lui-même historique. La nationalité est conçue comme une population ayant une origine ethnique. Nunku tudi tutangila mu bulongolodi bua ditunga dietu ditu tubikila ne constitution. Mu bulongolodi bua ditunga butudi tubikila ne constitution, kabena bamba bualu bua national eh, bua citoyenneté anyi bualu bua kuitabujibua bu muena ditunga. Badi bamba bualu bua muena buloba, la nationalité, badi bamba mu muakulu wa faransa. Et si je voulais dire bien clairement que pour éclaircir, la nationalité congolaise est une et exclusive. Elle ne peut être détenue concurremment avec aucune autre. Kuikala muena buloba nkuikala ne tshisamba tshia mukongo. Kuena mua kuikala ne matunga abidi mu ne bisamba bia momu nansha. Nunki muabutu wa. C'est là où je voulais un peu parler la différence entre la nationalité, c'est la nationalité, ça ne s'acquiert pas ça. C'est un héritage que le Seigneur Dieu lui-même a donné au peuple de ce monde. La citoyenneté, c'est quand on accepte quelqu'un de vivre dans un pays quelconque. La citoyenneté se donne par l'État d'une nation quelconque. Nunku kuikala muena buloba ne kuikala kuitabujibua bu muena ditunga ki nkuamba bua ne nkuikala muena buloba nansha. Tudi tufila tshilejilu bua aba bonso, tuetu bonso badi batangalaka mu maloba a bende kunoku bu mudi mu Canada anyi ku Amerika anyi mu ku France miaba mikuabu yonso. Tshiena mumanye bua ne kudi muena Congo ukadi mushintulula tshisamba tshiende kuika tshia mu tshia kuledibua tshia bankambu, bualu kakuena mushindu wa kushintulula tshisamba. Kushintula kua tshisamba, tshisamba tshidi mu mashi, nansha mbulamatadi kena mua kutshishintulula. Nunku bantu bonso badi batangalaka mu malaba onso anayi a buloba, bena Kongo badi batangalaka, tshidibu bapeta mikanda ya kuitabujibu bu bena ditunga, kadi kabena bapeta mikanda. Idibu babikila bua se mbena buloba kabena mua kuikala bena buloba. Tshilejelu, tufila mu Canada mutudi, tudi ne bena buloba badi babikila ne ba Iroquois, tudi ne bena buloba badi babikila bua ne ba Algonquin, tudi ne bena buloba badi babikila bua ne ba Cree. Nunku bantu abu ki bakadi bena bisamba biabu ba autochtone batudi tuamba ne bena buloba. Nunku bantu bonso badi bafuma kukuabo pa kumona bungi bua matuku adibu benza, badi babapesha mikanda idibu babikila bua ne citoyennete. Citoyennete mikanda idi bapesha muntu bua kusombaye mu ditunga, kadi yeye muenza bualu budi mbulamatadi kayi musue, badi bamuambula bamupingaja mu buloba buabu, buloba bua bankambua bende. Nunku patuatangila mu bulongolodi bua ditunga, constitution, mu kanungu kende ka dikumi, mu muakulu wa Mfalansa badi bimba bamba ne, La nationalite congolaise est une et exclusive, elle ne peut etre detenue concurremment avec aucune autre. La nationalité congolaise est soit d'origine soit d'acquisition individuelle. Nunku ki muabe udibu benza tshilema. La nationalité kena mua kuikala wa acquisition nansha. La nationalité ntshintu tshidi tshipeshibua mu mashi. Nunku bakadi kuamba ne la nationalité congolaise est soit d'origine, nunku soit acquisition de citoyenneté. Nunku kabena bakula bualu bua kuitabujibua bu muena ditunga. Nunku badi balua kuamba muaba eu bamba bua la nationalité congolaise est une et exclusive. Nunku kakuena muena Kongo udi mutangalaka mu buloba mushintulula eh, tshisamba tshiende bualu tshiena mua kushinta katuena tshisamba munomu mu buloba mutudi tuikalangana nansha badi mu France badi ku Amerika badi ku miaba kayi yonso mikanda idibu bapeta idi babikila bua ne citoyenneté citoyenneté ki nkuamba bua ne nationalité nansha bantu mpindieu muabe tudi basi kutokesha bantu badi bikala ne nationalité ibidi ngaba bantu badi bikala baledi babo mukuabo muikala muena Congo mukuabu muikale muena ditunga dikuabu tuamba nansha ne bu mudi Cameroun eh, anyi mamu muikale muena Congo tatu muikale muena France eh, anyi tatu mamu muikale muena Congo tatu muikale muena Amerika nunku dibadi badi mu bisamba bibidi nunku yeye bobu abu padibu baledibua badi bikala ne bisamba bibidi tshisamba tshimue tshia mu Congo ne tshisamba tshikuabu tshia ditunga dikuabu ki bantu badi bikala batutu bikila ne badi nationalité ibidi. Je voudrais bien éclaircir en français sur ce point ici. Il y a la confusion même à l'Assemblée nationale, même je peux dire au cours constitutionnel, même au Sénat. Je voudrais que tous les Congolais le sachent que la nationalité ne se donne jamais par un État. La nationalité, c'est un héritage que Dieu lui-même a donné à un peuple, aux individus, dans une tribu bien déterminée. C'est un exemple que je peux dire que je suis d'une tribu du Congo, par exemple, chez moi, je suis de Mweka. Alors, c'est là où se trouve ma tribu. Et quelqu'un d'autre aussi peut dire, non, moi, je suis un Moussanga de telle tribu. Les tribus qui sont au Congo, ces gens-là. Et on ne peut pas donner la nationalité à quelqu'un. Ce qu'on donne à l'extérieur, c'est la citoyenneté. Alors, ici, article 10 de la Constitution du Congo ne parle pas de citoyenneté, on parle de constitution et de nationalité. Ceux qui ont de double nationalité sont ceux qui ont deux parents, un parent congolais ou congolaise, maman, ou un autre parent qui est d'une autre nation, qui est d'un autre pays. Là, ils ont double nationalité. Donc, ces gens-là, la Constitution dit que ils ne sont pas acceptés par la Constitution congolaise, mais ils peuvent vivre là-bas comme aussi qui ont du sang de ce Congo. Bobu bantu abadi mua kusomba biabu mu Congo bualu bua badi ne bamue umue wa mu baledi muikala muena Congo. C'est là où je voulais dire. Alors, nous allons dans l'article des droits de l'homme parce que souvent misangu ya bungi tudi tu bantu badi Tshitudi tubikila ne droit positif ya idi ba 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 badi bakuila bantu badi balumbuluila bantu batudi tubikila ne ba avocat misangu mikuabu badi babuejakaja tshintu etshi. Nunku mu bulongolodi bua Nzambi bidi babikila ne droit de l'homme tout individu a droit à une nationalité. Nunku muntu yonso udi muikala ne bukokeshi bua kuikala ne tshisamba tshiandi. Kabena mua kumbusha muntu ne tshisamba bualu bua kuya muaba kampanda. Muaba udi muntu muye tshidi bamupesha nkuitabujibua bu muena ditunga. Nunku padibu bakuitabuja bu muena ditunga, kuena muena tshisamba atshi nansha. Quand on vous accepte comme citoyen de, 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 d'un pays, vous n'êtes vous n'avez pas la nationalité de ce pays parce que tes origines, tes ancêtres ne sont pas de cette terre. Donc, vous venez d'ailleurs. Nul ne peut être arbitrairement privé de nationalité ni de droit d'échanger de nationalité. Muntu bantu badi mua kushintulula buloba buabu mbantu badi bikale ne baledi babidi, muledi mu ditunga dikuabu, mukuabu muikale muena Kongo. Nunku muntu udi mua kuamba ne to meme lelu ndi musue kuikala muena ditunga dia Angola bualu bua mamu muena Angola. Anyi udi mua kuamba to meme buloba buetu ndi musue mpindie ku Zambie bualu bua ku Zambie nkudi baledi be muledi umue wende. Nunku udi ne bukokeshi bua buloba bua koko anyi bukokeshi bua buloba bua kukuabu. Nunku muaba au mbimpe Assemblee nationale atangile bimpe bualu abu mushindu udibu buikale bujinguludibue. Nous prions à l'Assemblée nationale de revoir et nous prions aux députés national tutusengelela ba député batangila bualu ebu babumvua bimpe bua se la nationalité ne se donne pas par un État. La nationalité, c'est un héritage que Dieu a donné à chaque peuple dans ce monde. Et les gens qui sont éparpillés partout comme les Congolais, jamais aucun Congolais ne peut changer sa nationalité parce que il n'a pas de tribu ou ethnie dans le pays d'accueil. Ce qu'ils reçoivent, c'est la citoyenneté. Alors, dans la Constitution, on ne parle pas de citoyenneté. Au moins, si on avait bien déterminé que tout Congolais n'a pas droit d'avoir une citoyenneté quelque part. Alors, on n'a pas droit d'interdire à un Congolais ou une Congolaise sa nationalité. Parce que c'est inné, c'est lié au sang des ancêtres quelque part. Là, nous prions les gens, les députés et notre président national Mboso. Tudi tusengelela Mboso ne ba député nutangila bualu ebu kanuena ne bukokeshi bunudi mua kubengela muana wa Kongo muaba yonso udi wikalangana no wa udi muikala ne nationalité mukuabu badi nationalité mbantu badi ne bikala ne baledi babo muledi wabo mukuabu muikala ku Canada mamu muena Canada tatu muikala muena Kongo abu ki batutamba ne badi ne bisamba bibidi anyi badi ne double nationalité kadi bana ba muena Kongo udi tatu ende muikala tshisamba mu Kongo ne mamuende muikala mu tshisamba mu Kongo bantu apa mu ditunga dikuabu badi bakidibua bu bena ditunga citoyen de ce pays. Nunku patudi tupingana Paul udi wamba bimpe ne padibu balumbuluisha Paul, Paul udi wamba ne on ne peut pas juger un citoyen romain sans l'avoir on ne peut pas condamner un citoyen romain sans l'avoir jugé. Nunku Paul udi wamba muaba eu bua ne ndi bianyi muena Yuda kadi nakaledibua mu Silisi ngwambe ne ku Lomo. Nunku tudi tumona kabidi kuetu kuaka padi bantu bafuma bena bisamba bikuabu badi bikala mu Kongo, padi bobo abo balela muana, muana awu badi bamuakidila bamuitabuja bu muena ditunga kadi kena muena buloba to. Nunku bualu bua wakuledibua kokua Paul biende wakaledibua ku Lomo. Nunku muakadi muledibua ku Lomo kadi wakadi muena Yuda wa tshisamba tshia Benyamina. C'est pour cela nous parlons même de l'apôtre Paul, il se défend, il dit que on ne peut pas juger un Romain, citoyen romain, on ne peut pas condamner un citoyen romain sans l'avoir jugé. Alors, il dit, je suis citoyen romain, mais de nationalité juive. Donc, on ne peut pas changer la nationalité de quelqu'un. Tudi tusengelela bawetu bonso nuenu badi bamanye mua kuakula nangananga badi balumbuluila bantu ba avocat nutangila bualu ebu ce que nous appelons droit naturel. Droit naturel, c'est le maître du droit naturel, naturel c'est Dieu lui-même. Par exemple, nous avons ne tuez pas. Donc droit positif mbangata basomba droit naturel baela mu mikenji yabo. Ne volez pas. Par exemple, nous voyons notre président chaque fois, Félix, il dit lutte contre le vol, lutte contre corruption. Donc, ki mbobu badi bela mikenji mbasomba mikenji ayi miela kudi Nzambi. Ça fait partie du droit naturel. Nunku, un État n'a pas droit d'interdire quelqu'un qui a son ethnie ou tribu au Congo pour lui dire qu'il a changé la nationalité. On ne change jamais la nationalité. Les gens sont accueillis ailleurs comme être acceptés comme citoyens de ce pays-là. À un certain moment, ils peuvent rentrer. Donc, la Constitution ne parle pas de citoyenneté, on parle de nationalité. Aucun Congolais dans ce monde n'a jamais changé sa nationalité. Mais ils ont reçu des citoyennetés. C'est tout à fait différent avec la nationalité. Donc, tudi tuamba bualu ebu bana bafikisha bualu kudi mukalenge wa ditunga babumvua bimpe. Je ndingele menji bua ne, comme on dit en français que l'homme selon le cœur de Dieu, mukalenge Félix Tshisekedi, nous pensons que vous êtes l'homme selon le cœur de Dieu parce que le peuple t'ont choisi. Donc, il faut faire la différence entre la nationalité et la citoyenneté. Ce que les Congolais reçoivent à l'étranger, ce n'est pas la nationalité, c'est la citoyenneté. Quand ils reçoivent citoyenneté, c'est-à-dire ils ont accueilli. Par exemple, vous êtes accueilli dans une maison, cela ne veut pas dire que vous êtes propriétaire de cette maison. Demain ou après-demain, on peut être chassé de cette maison. Donc, la nationalité est tout à fait différente avec la citoyenneté. Donc, ici, les gens qui ont double nationalité, ce sont les gens qui ont un parent congolais et un autre parent d'une autre nation ou d'un autre pays. Donc, vous devez revoir cela. Oh, en aucun cas, vous ne pouvez pas priver les Congolais droit de vote ou bien droit de poser leur candidature, soi-disant, ils ont la nationalité. D'ailleurs, jamais. Ça, c'est un faux problème et un faux débat. Une nationalité, c'est un héritage que Dieu donne à un peuple. Les Congolais qui sont éparpillés partout, ils ont reçu la citoyenneté et non la nationalité parce que leurs parents sont au Congo, leurs ancêtres sont au Congo. Donc ici, on parle quelqu'un qui a deux nationalités. Les Congolais à l'étranger n'ont pas deux nationalités, mais ils ont reçu le droit de citoyenneté. C'est ça la différence. Donc, je pense que le Seigneur va vous enseigner à travers le Saint-Esprit. Et vous, les Congolais, partout où vous êtes, rehaussez votre voix. Vous n'avez, on n'a pas droit de vous interdire votre nationalité. Jamais. Mbualu bua mumashi. Bualu bua mumashi parce que baledi beba badi kuaka, bankambo beba badi kuaka, vos ancêtres sont de l'autre côté. Ici, vous avez été accueillis comme être aussi citoyen de ce pays. Et ça fait différence. Il y a une différence entre la nationalité et la citoyenneté. Nunku bamana kuamba diyi edi tuakuambulula kabidi bua ne dishilangana didi ku bua kuikala muena buloba utu tubikila nationalité ne kuikala kuitabujibua bu muena ditunga momu ne citoyen. Paul wakadi muitabujibua bu muena ditunga dia Lomo, muitabujibua être accepté kadi kakadi muena buloba bua Lomo nansha. Nunku bena Kongo bonso badi ku Amerika kakuena umue wamba bua ne meme ndi mupeta, ndi muena buloba bua Amerika to. Udi muitabujibua bu muena ditunga dia Amerika. Nunku badi mu Canada badi bitabujibua bu bena ditunga dia Canada kadi ki mbena buloba bua Canada. Badi ku France badi bitabujibua bu bena ditunga dia France kadi ki mbena buloba bua France bualu bua kabena ne bumpianyi buabu, kabena ne bankambo, kabena ne mifuba yabu ya bankambo mu malaba abu awu nansha. Nunku bidi bishilangana. Nunku Kongo udi wamba bua bulongolodi buende ne kabena bitabuja muntu udi ne bisamba bibidi anyi matunga abidi. Bantu badi ne matunga abidi ndi ngambulula kabidi ne mbantu badi tatu muikale muena Kongo, mamu muikale nansha muena France, anyi tatu muikale mamu muikale muena Kongo, tatu muikale nansha muena Zambia, anyi muikale muyuda, anyi muikale bualu kampanda. Au ki malu atudi basue kujingulula bua bantu bamanye. Nunku kanuena mua kukandika droit de l'homme. On dit que tout individu a droit à une nationalité. On ne peut pas interdire. La nationalité, ça ne se donne pas par un État, mais la nationalité, c'est Dieu lui-même qui donne, qui a donné à toutes les tribus, toutes les ethnies de cette terre. Donc nakuamba nanku bua bantu bateleje kabidi bimpe diyi edi, nufikishe diyi edi kudi mukalenga wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi anyi Mboso, nubambila bimpe mu Mfalansa bumbua makelela mvua muamba mu muakulu wa Mfalansa. Nunku nubumvuije bua nansha ba depute bamanye bualu ebu bua ne kababuejakaji mudimu wabu ngua kuakuila bantu. Nzambi wakunutuma bua nuakuile. Nunku kanuena mua kukandika muana wa muena Kongo muabudi mupatuka muya mu ditunga dikuabu no bualu ukadi ne matunga eh, udi ne matunga jamais muena Kongo kena ne matunga abidi mu buloba bukuabu. Aucun Congolais n'a une nationalité à l'extérieur, excepté ceux qui ont deux parents, un Congolais et l'autre parent qui est d'un autre pays. Donc, cela dit, je pense que l'Assemblée nationale et le Sénat doivent prendre ça au sérieux et surtout son Excellence Antoine Tshisekedi, il faut comprendre là, parce que droit positif ou droit politique, ça ne marche pas de pair avec droit naturel. Droit naturel, mbulongolodi bua Nzambi nkayenda, ki bututu bikila nationalité. Kakuena muntu udi mua kupesha, kakuena ditunga didi dipesha muntu nationalité, ditunga didi dipesha muntu bukole bamuitabuja bua kusomba citoyenneté. Nzambi wetu anulame anusankishe ku bualu ebu nubuakuila bikole muene buebe wabuamba bikole. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua wakutuyisha bua kutuleja dishilangana didi pankatshi pa kuikala muena ditunga anyi muena buloba anyi kuitabujibua bu muena ditunga. Ukuatshe masalayi etu adi kuaka aluangana, ukuashe mukalenge wa ditunga ne baminyampala badi benza mudimu ne mukalenge ne aba basungidibua ba depute, ubasamba aba badi mu mpitadi, bana ba nshini, bantu banunu, wikale nabu. Tutulombe nunku Tatu wetu, usankishe bantu bonso mu dina dia Kristo. Itabuje dibenesha dietu katataka kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka ditamba bunene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yepowa dibue dianyi Yepowa mabuanyi Zambi kuli kule to Nzambi kundekedi to Dibue kundame Nkane luse Dibue dianyi kundame Kane luse Muchima kukankina.